An out sa lannen, Lasosyasyon Taxi ti ganny zot en nouvo chairman, sa i Msye Frank Kiledo, ki zisteman nou envite ozordi dan topik konversasyon, ki pou koz en pti pe lo son manda e osi ki son plan e bann defi ki zot pe fer fas avek konman bann operater taxi Sesel. Alors, ozordi mon annan plezir pour akeyir Msye Kiledo lo plato Bonzour Sesel. Msye Kiledo, bonzour, konman sa va? Bonzour, ase byen. OK, ou anform pour sa bomaten? Wi. OK, ou napa okenn kours, non? Non. Non. OK, Msye Kiledo, dabor, felisitasyon ki ou'n ganny sa pozisyon konman nouvo chairman Lasosyasyon Taxi. Mon krwar bokou dimoun i konn ou en bann letan. Ou en taxi driver, apepre konbyen lannen, i annan plis ki 15 an, 20 an? Petet mon zistwar konman taxi driver i en pti pe brouye. Mon'n dan taxi driver petet pour 5 an, depi 1982 ziska 2003. 2003, zot in aras mwan mon license pour 14 an. E la zot fek redonn mwan an 2018. OK. Be ki ou ti fer sa bann lepok ki ou pa ti dan taxi? Ki mannyer? Wi, sa i bann zafer politik, zot ti dir mon'n zour prezidan, apre sa zot in pran mon license. E se sa, i en case ki mon'n met dan. OK, OK. E ou'n konmanse depi 2018, e la ou nouvo chairman. Ki mannyer ou pou dekrir biznes taxi ozordi la, ou'n al pran en defi devan ou, ki mannyer ou pou dekrir en pti pe zot biznes dan taxi? Wi, biznes taxi, petet mon a dir pe pas dan bann moman difisil. I pe pas dan bann moman difisil, lefe ki bokou lezot biznes pe pran biznes taxi. E i napa personn ki pe met en lord, ki pe dir sa i pour taxi, sa i pour, sa i pour. I annan en dezord, i annan en dezord dan sa biznes taxi, kot finalman bokou driver taxi pe pas dan difikilte. Akoz zot pa pe ganny sa kantite travay ki zot merit gannyen pour kapab ed zot, pey zot loan. Konmsi ou pe esey dir mwan travay i annan en kantite deor, me selman lafason ki keksoz i ganny fer, i pa pe ganny fer dan zot lavantaz. Wi, travay i annan, lakantite touris ki vin Sesel i ogmante, e definitivman i annan travay. Problenm ki annan, i annan bann gran msye ki zot legois i kontinyen vin par lao zot fason war keksoz. Zot pe kontinyelman aste diferan loto, met dan biznes, menm zot ilegal, i paret i annan serten dimoun dan lotorite ki sipoze met lord, pe toler zot fer tou. I annan bann ki menm, zot met tou zot loto vid nwar, zot ilegal, zot pa sipoze pe fer transfer. Ki mannyer ou konnen zot ilegal? Be akoz lalwa i kler, lalwa i dir ou pour dir sa ki ganny drwa fer transfer on a commercial basis, i zis taxi operator avek tour operator. E tour operator i fer transfer ek son kliyan ki li in marketing deor, in anmenn isi, i fer sa ki i oule avek. Be sa ki reste, i sipoze pour taxi. Finalman, ou a car hire, i annan, petet dan sid, i annan de car hire ki annan en relasyon pros avek en tour operator, zot ki'n pran kontra avek tou sa bann lotel. Dan sid, bann lotel five star, mon pe koz Banyan Tree, Kempinski avek Four Seasons, zot in pran kontra laba, e zot ki pe fer transfer. E finalman, letan ou get zot pri, souvandfwa, i annan dimoun ki pe dir pri taxi i ser, be zot pri, parey ki mon'n montre ou taler, sa bann dimoun pe fer transfer sorti airport pour Kempinski, zot pe pran 1650 roupi. One way. One way. Wi, zot pe koz sa avek en kalite loto, lot kalite, i annan lot kalite loto, zot pe pran 2000 roupi, bann H1. Zot pe fer avek H1 tou, H1 ki nou dan taxi. Lotorite Sesel i demann en driver taxi ki anvi met en H1 dan taxi, pey 50 000 roupi pour li kapab... En license, sa? Wi, pey 50 000 roupi pour li kapab met sa minivan dan taxi. Sa minivan i pran wit dimoun. Zot, sa bann lakonpannyen ilegal, zot pe ofer sa servis lo internet avek lotel, avek dan Park, avek trwa lotel dan sid, zot pe ofer one way, sorti airport pour al Kempinski oubyen Four Seasons, 2300 roupi. Letan nou dan taxi ki'n pey 50 000 roupi pour met sa bann menm van, nou pe pran 900 a 1000 roupi. Konmsi ou kapab mazinen. Mwan, sa ki mon pa konpran, ki mannyer ou kapab petet asire ki sa bann dimoun i legal, si zot pe travay avek en tour operator, petet zot kapab fonksyonn anba sa tour operator. Wi, sa bann dimoun i legal, enn, i dir ou pour dir, lalwa i dir ou kler pour dir, petet lalwa soz, loto car hire, i dir ou kler pour dir, ou kapab annan chauffeur driven driver, me ou pa ganny drwa fer transfer from one point to the other. Transfer taxi ki fer. Konmsi lalwa i kler lo la. Problenm ki nou annan se napa personn. Konmsi sa bann tour operator, zot napa drwa fer transfer zot. Zot, tour operator ganny drwa fer transfer. Zot ganny drwa fer transfer zot kliyan ki zot in marketing deor, zot in anmenn Sesel e zot fer sa ki zot oule avek. Ou war? Me sa ki zot pa'n anmennen, i sipoze pour nou. Ou pa kapab en tour operator, ou pe fer marketing onshore, ou ale, ou al kot tou lotel, ou al dir donn nou transfer pour fer. E bokou fwa, letan zot demann transfer pour fer, kou dekouver, zot fer vin bann driver etranze. Letan zot pe aras sa pti Seselwa, bouse manze, zot fer vin bann driver etranze, sa bann driver etranze pe pran en gro bis, pe anmenn de dimoun ladan. E finalman, sa taxi li reste lanmenm la. E bokou fwa, ou war bann driver taxi, enkli mwan, nou pe dormi lo airport, dek bomaten, I mean, depi lannwit konman lizour, zis pour nou ganny en kours oubyen de kours par zour. E sa ki responsab pour met lord dan travay pa vin fer li. Me normalman, ki mannyer i sipoze, mon en pti pe konfize la, ki mannyer i sipoze fonksyonnen? Par egzanp, dizon, mwan, Baba, mon annan biznes touris, mon tour operator, mwan. Si mon pou fer transfer, mon bezwen, mon pa kapab vin pran kliyan airport, vin demann ou, msye, ou bezwen taxi, mon bezwen fer mon biznes online, rod mon bann kliyan online, e bann ki vin zis debarke pour rod taxi, sa i sipoze vin pour zot. Ou tour operator, ou fer ou marketing deor. OK. Ou pran ou kliyan, ou anmenn Sesel. Letan ou ariv Sesel la, ou fer transfer, ou fer sa ki ou oule avek. Nou, nou napa problenm ek sa. OK. Nou, nou OK ek sa, nou. Nou dir ou sa ki pa vin pour ou, i merit pour nou. Me zot pa pe fer sa. Zot pa satisfe avek sa ki zot anmennen. Zot le vin pran sa ki pour nou. Ou dir mwan zot menm al kot bann lotel, eski ou annan levidans? Wi, be i annan en konpannyen tour operator. I dir ou pour dir i annan 60 kontra transfer dan Sesel avek lotel three star, four star, five star. Ki mannyer ou kapab annan? Ki mannyer ou kapab annan kontra transfer, ou en lakonpannyen tour operator avek lotel three star, four star, five star? Ki mannyer lotorite sa pei i les ou fer sa? Me ki mannyer, akoz sa bann lotel osi, zot konnen pour dir pa sipoze donn? Wi, be ou pou riye, i annan sa car hire, sa de car hire dan sid, avek sa tour operator, zot travay ansanm. E menm lalwa i dir zot pa merit annan, letan ou tour operator pa merit annan lentere dan okenn car hire. Zot travay ansanm, e zistwar i dir pour dir, sa ti pran en msye, li, in met de dimoun, in met lo non de dimoun, sa koz sa lalwa i koumsa. Ou konnen ki zot fer? Zot donn en loto, zot donn en loto tou bann manager lotel ki vini. Servi li freely. Zis pour zot an retour ganny bann transfer ki zot pran a en pri egzorbitan. Apre, dimoun i blanm taxi pour sa. Letan zot dir pri ser, dimoun i blanm taxi pour pri ser, ou pa, konmsi lalwa i kler, letan ou pe pran en H1, sorti airport, pour al Kempinski oubyen Four Seasons, ou pran 2300 roupi. Ou pa pe abize? Letan nou taxi ki pey 50 000 roupi pour sa van kapab antre dan taxi, nou pran 800, 900 roupi pour fer sa menm transfer. Savedir, zot pri 800, 900 roupi, i pri ki etabli. Wi, pri ki etabli. Me zot laba, zot met pri, e personn pa regile zot pri. I napa en lotorite, mon pe rode, akoz ki lotorite. Yer, mon montre, sa semenn, mon annan en meeting kot licensing, mon montre li sa ki nou'n tire lo internet, lo lotel Kempinski e Four Seasons, zot tou, zot pe fer sa bann kalite lofer. E zot pa pe zis fer sa, ou konnen ki zot pe dir? Zot pe dir pour dir, si ou pa le pran zot sa gro pri ki zot pe ofer ou la, ou kapab al rod en taxi normal. Prezan, letan ou pran taxi, lotel pa pran liability pour okenn keksoz ki arive ek ou. Be ou pa pe fer dimoun, ou pa pe fer kliyan per nou? Ki liability ou bezwen pran? Nou, drayver taxi, nou pey en lasirans. Mwan personnelman, mon pey en lasirans 26 e kek mil roupi pour asir tou mon pasaze, e lasirans i ofer 250 mil roupi pour okenn domaz ki arive avek mon bann pasaze, 7 mil e kek roupi pour okenn tretman medikal ki annan. So, savedir si en kliyan i anbark dan ou transpor, ki swa en Seselwa, ki swa en etranze, lasirans i kouver okenn aksidan ki arive avek sa kliyan? Okenn aksidan, menm mon fanmir, mon polisi lasirans i kouver. I kouver okenn ki annan. Be sa bann loto ki fer bann transfer, ou pa vreman konnen si zot annan lasirans akoz zot pa pe fer li dan fason legal. Prezan konmsi nou pe trakase, ki mannyer lotorite sa pei pe permet en group dimoun fer transfer, demen bomaten en sitiasyon i arive. Eski taxpayer money ki pou bezwen pey sa etranze? Letan ou'n koz en paket domaz ek sa etranze, finalman, ou pa merit pe fer transfer? Ou zot vin lasose, e dan bann transpor ki i pa sipoze bann transpor legal pour fer transfer, zot fer letour partou kote avek bann dimoun, zot pa ni bann tour guide nanryen, finalman demen bomaten en problenm i arive. Ou konn nou semen Sesel, ou konn sitiasyon, mon krwar, boner lannen pase, en bann dan bis, en bann anler Sans Souci ti tonbe. Eski taxpayer money ki pou bezwen pey domaz akoz gard, licensing, Land Transport in fail dan zot responsabilite? Be, mon pou retourn lo sa zafer tour operater la. Eski ou konn en pti pe zot bann polisi, zot bann kondisyon travay, konmsi ki legal, konmsi ki legal, ki dir? Wi, annan polisi ki dir zot i oke. Bann i dir zot, zot kapab fer transfer zot kliyan. Zot kliyan i oke. Mon pa konnen, ti annan en fanm, sekreter prensipal, Madanm Lafortune, mon krwar, ti menm lo SBC, ti eksplik sa kler pour dir zot kliyan, zot ganny drwa fer sa ki zot oule avek. Be akoz, petet si annan sa bann diferans ant tour operater e taxi ki pe mars lo lipye kanmarad, akoz sa kat pa fer se lasosyasyon taxi e tour operater ki petet zot ava konpran pli byen kanmarad? Non, be problenm ki annan, i annan bann dimoun ki voras, egois, i le tou keksoz pour li. Espesyalman sa, mon pe koz ou car hire, pa pe koz ou zis tour operater, mon pe dir ou car hire, i annan car hire ki finalman, zot ki pe fer, zot osi pe fer transfer. Zot osi pe pran bann loto fer transfer, e zot pran bann pri egzorbitan. Tou sa bann transpor ki zot annan, dan taxi nou annan. Dan taxi nou annan, nou pey en lasirans, nou garanti okenn keksoz ki arive avek nou kliyan, nou pey en lasirans pour kouver nou kliyan. Be zot, mon pa konnen ki kalite lasirans, mon pa konnen kalite lasirans zot peye, zot osi zot pe fer transfer. Ou konnen ki zot fer apre? Letan ou koz ek zot, menm SBC de trwa fwa, letan nou vin met nou problenm, nou dir pour dir, i annan dimoun pe, i annan bann dimoun egois pe pran nou biznes, zot fer ou krwar pirat. Be nou napa pour ki pirat. Pirat i sa bann dimoun ki pe vol nou biznes, pa de trwa pti menn ki lo car park, lo car park pirat, lo kalite zafer, sa bann dimoun pa nou traka li. Sa ki nou traka, sa bann dimoun ki pe anploy etranze pour fer transfer ki nou, nou ti merit pe fer. E zot pe kit nou avek nou pti biznes, mon krwar zot pe priye nou fayit, oubyen zot pe anvi nou vin travay ek zot. I annan menm, i annan menm. Savedir, ou annan lafreyer ki si petet biznes taxi kapab fini Sesel? Non, biznes taxi pa pou fini, petet mon pe dir zot, zot ki merit annan lafreyer. Akoz si zot pe anpes nou manze, nou osi nou kapab anpes zot manze. Mwan, mon pe anvi zot konpran pour dir sa nouvo komite ki'n vin la, zot ki merit annan lafreyer. Akoz nou pa pou toler zot kontinyelman pe pran nou biznes, anploy etranze, fer nou biznes, finalman zot pe kit nou lafen. Dan sa lendistri, i annan en bout dipen pour nou tou. I annan dipen pour nou tou. Ou si ou egois, ou krwar ou bezwen pran tou, ou krwar nou pou prepar nou pour sorti dan biznes, e sou, ou pe vir en move kart. Nou pa pou les ou voyaz. Sa nouvo komite ki'n mont la, mon anvi zot konpran, espesyalman bann dimoun ki pe esey pran nou biznes, konpran pour dir nou pe vin anpes zot. Ou'n dir pour dir petet zot bann defi se bann tour operater e ki taxi pirat pa en gro defi pour zot. Eski akoz ou'n deza osi petet en taxi pirat, so pour pa war sa? Wi, be petet mwan, mon ti fer pirat en letan akoz bannla ti'n pran mon license. Bannla ti'n pran mon license de fason neglizan, se la mon pe demann zot pour pey mwan pour 14 an ki zot in pran mon license, in fer mwan asize. So, realite koumsa se, i annan bann pirat neglizans ki fer bann keksoz pa merit fer. Be i annan bann dimoun ki pe fer zot deal normal. Nou, nou napa nanryen pour fer avek sa bann dimoun. Nou, nou pe dir zot pour dir, petet lo car park Pirate laba, nou pe dir zot les nou parking taxi trankil. Tanzantan mon ale, avantyer mon fek telefonn Komisyoner Transpor pour dir li, pour dir, be, parking taxi, zot fer sa ki zot oule, zot parking. Sa ki'n dezinyen pour taxi, tir ou bann loto ladan. Ou bezwen kit parking taxi la. Mwan, mon napa problenm avek sa boug ki fer en pli kalite zafer. Nou pli gro defi, nou pli gro danze, se sa bann, i annan ki pa ni menm tour operater, i annan ki pa ni menm tour operater, ou konnen ki ou fer? Ou al lotel Casa Dani, lotel Casa Dani, i annan bis, i annan bis, i annan tou sort. Lalwa i dir kler, lotel ou pa ganny drwa fer transfer. E bokou fwa, letan kliyan i vini, zot pa la, letan ou get zot bann kontra zot fer kliyan, zot pe pran airport pour Casa Dani, 60 ero pour en H1. Ki pli ser, bokou fwa, ou pli ser oubyen parey pour nou. Ou kapab dir nou, ou pe fer sa bann, ou pe fer ou transfer ou menm akoz nou ser, be ki mannyer ou pli ser ki nou? Letan ou get Hilton, Hilton i annan en lakonpannyen taxi. Lotel Hilton, nou'n demann zot, nou sipoze zwenn zot Merkredi, Merkredi prosen, le 27, nou pral koz ek zot. Zot annan en lakonpannyen taxi. Zot annan en lakonpannyen taxi, me si zot tou fer lakonpannyen taxi, e lotorite i les zot ale akoz zot ris, nou, nou mizer, i fer nou fayit. Be nou pa pou kapab tolere sa kalite zafer. Lotorite i bezwen pran, lotorite sa pei i bezwen pran son responsabilite. E nou pa pou toler zot pa pran zot responsabilite. Si fodre fors lotorite pran son responsabilite, nou pou fors li. E mon pa konnen kalite langaz ki zot kontan nou koze, sa langaz ki zot anvi nou koze, nou pou koze ek zot. OK, mon annan dimoun ki pe dir problenm avek bann taxi, se ki zot pri egzorbitan, e bann taxi driver napa etik. Par egzanp, i annan dimoun ki dir zot kontan vey aksyon lo taxi stand, zot sarz dimoun tro bokou, i annan menm dimoun ki'n call la ki dir in deza pran taxi lopital ziska anler Hermitage, 75 roupi. Ki ou annan pour dir? Wi, ki mon annan pour dir, mon ti a voudre dir li, mon ker, si en taxi pran ou Hermitage pour 75 roupi, sa bann lakonpannyen ilegal pe pran en kliyan airport pour Kempinski oubyen Four Seasons, 2300 roupi, ki i annan pour dir lo la li? Ki i annan pour dir lo la? Letan sa bann konpannyen ilegal pe pran en dimoun airport pour Kempinski, 2300 roupi. Nou, nou pe pran 800 roupi a 1000 roupi. Eski nou ki ser? So, petet vey aksyon, ou konnen ki arive, i annan en letan, Barbara, en letan vreman sagrinan. Ou konnen ki nou ti war nou? Nou ti war bokou dimoun ti pe ganny peye, oubyen ganny enfliyanse avek bann lakonpannyen taxi ilegal ki ti pe vol nou biznes. Ou konnen ki pour zot fer? Zis sali repitasyon drayver taxi. Zot ti mont lo internet, mon konnen, letan menm mon ti war Gilizan ti pran en soz lo la. Li zot monte, zot sali nou repitasyon. I annan bokou fwa mon byen avek Michael Sabaden, mon telefonn Michael, mon dir Michael, sa boug i dir pour dir in pran en dimoun, in pran li airport, non, me ni selman in dir en pri. Be dir nou lekel taxi. Si ou pran en taxi, ou pran en taxi airport, in anmenn ou en landrwa, in pran ou en pri egzorbitan. Dir lekel taxi, letan ou mont lo internet la, ou bezwen mont lo internet, dir lekel nimero taxi, lekel taxi, ou bezwen met demaske dimoun. Ou konnen ki zot fer? Zot plito blanm tou drayver taxi akoz zot ti anvi deranz nou biznes, deranz nou moral, deranz nou. OK. Mon pou nou kontinyen, petet mon ava averti ou pour nou pa servi okenn non personn endividyel, e mon a demann nou, de lapar Gilly, mon a demann Gilly leskiz ki son non in ganny monte, annou pa fer, pa servi non personn, petet apre i kapab servi kont nou, kont SBC. So, Gilly, nou demann ou leskiz ki ou non in monte ozordi, menm Sabaden. Pour nou kontinyen, Msye Kilendo, konman nouvo chairman aprezan e ou nouvo komite, kwa fer fas a sa bann defi ki ou'n mansyonnen pe fer fas avek, ki zot plan, ki mannyer zot annan lide pour zot aranze? Wi, enn, nou pe retourn disiplin dan taxi. Nou pe retourn disiplin dan taxi e nou pe ranforsi kod kondwit drayver taxi. Nou pe dir pour dir tou drayver taxi i bezwen sanz li byen, i bezwen sanz li byen, i bezwen prezantab, i bezwen annan en konportman ki akseptab, i pa kapab pe zoure, i pa kapab pe konport li dan bann fason devergonde, i bezwen annan son loto, son loto i prop, son loto i prop, i bezwen pe byen servi kliyan. OK, e sa i kler dan nou kod kondwit drayver taxi. E ou bezwen pe pran dimoun pri ki lalwa i dir ou pran. Ou pa kapab pe pran plis ki lalwa i dir ou pran. E nou, nou pe dir espesyalman nou bann piblik Seselwa, si zanmen ki demen en boug in pran ou en pri ki ou santi in abiz ou, ou kapab toultan call nou, dir nou, e si nou dekouver pour dir korek, i pa neseserman ki toultan i korek. Si nou dekouver pour dir i korek, nou a rann ou larzan plis ki li in pran, nou a fer li pran pey nou. Mon annan en lot, en dimoun ki'n call ankor, i dir petet li vwar taxi i tro ser, i dir konman en kliyan, i annan drayver taxi, parey ou dir, ki napa etik, zot mal elve, zot koz politik, zot koz larelizyon, petet i pa bann konversasyon ki kliyan i anvi tande. Ankor, ki mannyer pour zot pe mazinen remedye sa bann sitiasyon e met sa nouvo pratik dan bann drayver? Wi, be lo kote sa ki drayver taxi koze, si pa lo duty, sa ki drayver taxi koze, zot afilyasyon, tou zot fer. Sa drayver taxi i annan menm drwa ki tou dimoun dan Sesel. Nou bezwen konpran, drayver taxi i annan son drwa garanti anba Konstitisyon pour asosye li avek nenport ki lasosyasyon ki li anvi siport, nenport ki parti politik ki li anvi siporte. I annan drwa ozordi dan Sesel pour li koz politik si li anvi koze. Provided ki i pa pe fer sa bann letan ki i pe travay. Be selman, dimoun fodre pa fer lafot. Drayver taxi i annan menm drwa parey ki ou. Asosye li, frekante, melanz avek sa ki li anvi. Zis nou bezwen kit nou normal dan nou biznis. Letan ou pe fer ou travay. Wi, letan nou pe fer nou travay, bokou fwa bann drayver taxi, konmsi i bokou bann pti kout, bann pti kous ki i pa anba en demi erdtan ki politik drayver taxi pour koze. Ou pe vreman bizi dan semen, sa semen ozordi ou bezwen vreman alert, vey ou en kantite. Mon pa krwar. Mon annan dimoun ki dir koumsa, i krwar ki taxi driver devret annan de pri, enn pour lokal, Seselwa Kreol, e lot pour touris. Kwa ki fer ki en taxi osi trwa fwa pli ser ki en pirat? Wi, mon pa konnen, be mwan lenformasyon ki mon gannyen, se taxi zanmen deza trwa fwa pli ser ki pirat. Keksoz ki mon konnen, i annan bann lakonpannyen, bann milyonner ki zot loto i kat fwa pli ser ki taxi. Sa mon konn byen. Lo kote pri Seselwa avek pri etranze, mon krwar nou pe mazin lo la en kantite, mon krwar sa i en bon lide. Mon krwar enfiniman pour dir sa i en bon lide kot i parey kat koko, i parey Air Seychelles domestik, pa i annan en pri Seselwa, en pri etranze. So, si lotorite i permet nou fer sa, e nou pou diskite ek zot, nou pou esey negosye ek zot, e mon krwar sa i en bon lide kot nou ava annan en pri abordab, en pri rezonnab pour nou Seselwa. Me selman, etranze, ou'n vin dan en zoli pei ki nou'n travay bokou, nou'n kit li zoli parey i ete, nou pe kontinyen protez li, nou pe kontinyen fer tou sakrifis neseser pour kit li parey i ete, i annan en pti pri. Si ou al Soumali, OK, ou pou ganny loto pour nanryen. Ou konpran mon pe dir ou, ou dan danze, ou dan tou sort, be nou, nou fer sir ki ou pa dan danze, ou kapab pas en bon vakans, tou keksoz i bon, i koute pour fer sa. Alor, nou osi, lo kote taxi, bann dimoun i bezwen konpran. Nou laroul i ser, nou benzin i ser, nou bann pyes i ser. Konmsi i annan defwa petet letan zot pe dir nou aranz nou pri. Zot merit pe dir osi bann auto part, en auto part ki fer vini en pyes 1 roupi ki vann 25 roupi. Personn pa dir zot nanryen. Ou konnen lekel? Nou ganny aste an silans. Nou bezwen aste akoz nou bezwen met nou loto lo semen fer marse. Ou ganny mwan, oubyen sa bann auto part osi pa pe mal anmenn nou. Wi, bann zot pa konnen. Be, Msye Kiledo, i annan konsern, mon pa pou dir konplent, me konsern ki dimoun i vwar, i koz lo la, ki bann drayver taxi rod tro gro loto, prezan i fer ki pour zot kapab ganny reveni, bezwen sarz dimoun en pri ase for. Eski ou santi pour dir i annan tro gro loto dan taxi ou? Wi, non, be dimoun pa pe konpran. Ou konnen akoz nou dir, mon fek pe dir pour dir, nou pe fer tou sakrifis neseser pour donn ou en bon servis. E ozordi lemonn pe evolye. Ou pa kapab pran en pti item, en pti soz, vin anmenn dimoun ladan. Sa ou a fer Somalie, ou a fer dan Lenn, ou pa pou fer. Konmsi Sesel nou bezwen met nou dan en nivo normal. Nou bezwen annan sa kalite loto ki kliyan i ekspekte. Letan nou pe vin Sesel, en pei prop, en pei, enn parmi bann pli zoli pei dan lemonn, tou sa zafer, zot ekspekte bon servis. Prezan nou konman drayver taksi, nou bezwen fer sakrifis neseser pour met nou alaoter. Ou konnen ki arive ek nou? Letan nou kontinyelman met sa kalite loto, sa bann milyonner, ou konnen ki fer? Zot toultan rod mannyer pour rod loto pli o ki sa. Zis pour esey deranz nou. Nou, nou pe met kalite loto pour ki nou kapab donn tou kalite servis. I annan servis dan taksi ki nou, nou pe lager pour gannyen, ki apel luxury transfer. Nou, nou pe lager pour ganny luxury transfer, nou pe lager pour ganny sa ki nou apel private transfer. E sa i en kalite kliyan, en kalite kliyan i annan sa bezwen. I annan bezwen pour kalite kliyan. E nou, nou bezwen pe provide sa bezwen. Deza la, sa bann dimoun pe vol nou travay an kantite. Si nou pa a sa oter, nou napa sa kalite transpor, kalite servis, nou pou dan problenm. Bon, en dimoun ankor la ki'n text, Msye Kilerdo, i dir, enn ler bann madanm i per, ou pa santi zot konfortab pour pran taksi akoz par ler zot tant pour challenge bann madanm, pa zot tou ki fer sa, me sa enn de ki fer, i pe sali repitasyon tou drayver taksi. Wi, be petet lot fwa nou ti al dan en forum, en forum mon fek pour zour, le 25 Zilyet. Ou konnen ki nou ti pe dir avek Land Transport, ki ti pe organiz sa forum. Nou dir li pour dir lontan, drayver taksi, lontan, e mwan mon mazinen, petet bann lannen 80, letan nou ti dan taksi, ti permet ou annan de trwa madanm. Me ozordi pa permet ou. Bokou fwa, ni anmize nou pa ale. Letan bann la i lo St Ann Jetty, pe bak dan pti bwa, pe fer tapaz, nou, nou airport pe dormi, pe esper avyon vin 1 er bomaten. Konmsi nou sirkonstans pa permet nou. E sa madanm i kapab reste asire, mon pa konnen si petet i pe mazin en lot keksoz, reste asire pour dir drayver taksi ozordi i mazin fer son travay, ganny son larzan. Sa ti yer, petet i pe pri dan yer, ozordi diferan. Ozordi nou tou dan taksi, nou pe mazin travay, ganny nou pti larzan. Be, ki bann lezot defi, par egzanp, a serten moman, mon tann zot pe dir, par egzanp, loan labank ti difisil pour zot kapab gannyen pour antre dan biznes taksi, ti annan serten kontrol, kantite taksi ki annan, ki mannyer i ete lo kote, par egzanp, loan e ki kantite taksi i annan? Wi, normalman, i annan 564 taksi. E nou, nou bann operators ki, wi, aktiv la. Bann aktiv operator. Mahé, Praslin, La Digue. I annan 564. I annan 90 Praslin, i annan sis La Digue, e 400 e kek Mahé. E nou, nou krwar pour dir, until ki gouvernman i pran son responsabilite, i pran son responsabilite, i kontrol sa sitiasyon ki'n vin mal la. E enn, nou annan bann defi airport. Airport, nou annan apepre 60 e kek drayver taksi. Ou konnen konbyen parking zot donn nou? Zot donn nou zis 40. E nou'n ale, nou sey negosye ek zot, zot pa le tande, zot le donn nou zis 40. E zot tarde realize pour dir, konmsi airport, bokou fwa, ou konnen ki ou al dan bann parking, bann dimoun i vini pran zot loto, i mete, i al dan pei, kit lanmenm, e nou ki pe fer louvraz, ki pe deservi airport, zot pa pe donn nou ase parking. Airport in plen, savedir. Letan ou koz Lostern anvil, i plen. Menm lo Pirate laba, mon krwar i annan set ou nef, i plen. Kot bann lotel i plen. Until ki i annan en lot nouvo louvertir, mon krwar gouvernman in met en kota la. Until ki i annan nouvo louvertir, i OK, letan i annan nouvo louvertir, e nou pe krwar pour dir licensing osi, i bezwen annan nouvo fason ki balans lekel dimoun ki antre dan taksi, e annan en portre kler, mon krwar en komite in ganny set la pour kapab swiv sa, akoz i paret i annan en letan kot sa pa'n leka, e la i annan en komite, mon konnen pour dir Zedi sa komite pe zwenn, kot i annan trwa drayver taksi avek trwa zofisye licensing plus nou avoka taksi avek avoka licensing pe negosye bann zafer. Sa i pour lo kote lakantite taksi, i annan en kontrol la pour le moman. E mon krwar letan sirkonstans i permet, i merit ouver, e zour lotorite i met en full stop avek sa de car hire dan sid, ki pe vol tou nou biznes, ki pe pran bann kliyan, bann pri egzorbitan. Apre zot dir taxi ser, e zour Hilton i redonn taxi, i tir sa lakonpannyen taxi ki pe operate, i redonn taxi plas pour kapab fer biznes, zour sa bann lotel, sa bann pti lotel, bann guest house, i realize pour dir taxi ki fer transfer, ou pa kapab fer transfer, ou pa kapab met dimoun dan danze, ou pa kapab met nou kliyan dan danze, kot apre letan keksoz i ariv mal, apre ou expect, ou krwar pour dir taxpayer money ki bezwen pey sa kliyan pour bann domaz ou fer. Zour sa sitiasyon i etabli, mon krwar i pou annan plas pour lezot driver. Dizon, lefet ki pe annan konsern, ankor bann text ki pe antre pe koz lo bann pri ki egzorbitan, bann driver taxi ki rod bann gro loto, apre zot pe sarz dimoun bann pri ser, menm lo La Digue, i annan dimoun ki'n call ki dir taxi lo La Digue, i apel pa pran akoz son pri osi in pet plafon. Tousala i bann konsern ki dimoun pe fer sorti. Zot ti desann en tarif ki ti ganny mete, petet premye kilomet, premye 5 kilomet. Eski sa bann tarif pe ganny respekte? Eski zot pe servi zot meter? Tousala, petet pour, mon konnen pour zistifye bann pri, ki ou annan pour dir? Wi, petet osi toultan, parfwa i gouye, bann dimoun ki pe dir tousala, mon ti a voudre konnen kwa ki bon marse Sesel. Konmsi, kwa ki bon marse Sesel? Nou osi nou pe pri avek keksoz ser. Nou osi driver taxi, nou viktim keksoz ser. Parey li sa dimoun ki pe dir ou a. Nou osi nou viktim keksoz ser. Kwa ki bon marse Sesel? E nou kalite loto, mon pa konnen, ou bezwen tenir en pti gin ou leker, nou bezwen rod nou kalite loto ki nou krwar i kapab donn servis ki kliyan pe ekspekte. E nou pri ki nou pe sarze, e lo kote meter, i annan zistwar lo meter. Meter, nou pey en meter 3500 roupi. 1500 roupi pour fikse. Ou konnen konbyen letan meter i fer ou? Forse en an. En an, en an edmi. Sa bann dimoun, mon pa konnen kalite meter zot aste. Forse en an, en an edmi. Eski nou tou le en an, en an edmi, nou bezwen al pey en meter? Sa bann dimoun ki responsab pour fer vini meter, i pa asire pour dir fer vini en bon meter, si i fer vini meter? Prezan, sa pri ki ou pe dir ki ti'n ganny regulate par Land Transport, i annan 10 an pase. Eski pri lavi 10 an pase i ankor parey ozordi? Savedir ou pe dir mwan si sa i revize pour pli ser? Me i pou bezwen en diferans. Selman, toultan pran konsiderasyon ki madanm in dir, mwan mon krwar pour dir pri Seselwa i bezwen annan en diferans avek pri etranze. Sa mon totalman dakor. E mon konnen, mon koz ek bann driver taxi lo car park taxi anvil, zot an faver sa 100%, akoz zot travay bokou avek Seselwa. Zot travay bokou avek Seselwa e zot dakor ki Seselwa i bezwen en pri. Si ou'n fer sa avek kat koko, ou fer sa avek SSL domestik, akoz nou pa fer sa ek taxi? Annan en pri pour nou Seselwa. Donn Seselwa en bon pri, e mon krwar en bon ide, e nou pou kontinyen lager pour sa. E petet tou sa ki pe ekout nou, tou sa ki pe ekout nou la, annou konmans mazin lo la, annou konmans mazin lo la, i pou en bon zafer, de mannyer nou Seselwa kontinyen, e parey zot, nou osi lavi ser. Nou osi nou pe pas dan lavi ser. Letan ou pe koz lavi ser, mon annan en dimoun ankor zisteman ki osi text, i dir ou'n fer ou sorti ou konsern, petet pyes i ser, me i fer referans ki pirat osi aste pyes dan menm laboutik avek zot, be selman pri pirat i pli bon marse. E en lot dimoun in fer resorti ki i konn driver taxi, ki annan son taxi license, me ki an menm tan i annan en lot transpor ki fer transfer, eski sa dapre sa dimoun i normal? E apre i annan en dimoun ki dir petet li pour li i santi i pli vo lapenn i lwe transpor 800 roupi par zour ki pran en taxi from airport pour en kours 900 roupi. Wi, me petet mon respe son lopinyon en kantite. Selman, ou bezwen konpran pour dir pirat. Mon'n dan pirat pour en bon pe letan. Sa ki zot pe dir pirat, bokou sa bann dimoun, loto pa pour zot. Apepre, petet zis 10% bann dimoun pe fer pirat anvil ki loto pour zot. Ou ganny mwan? E bokou, mon'n la dan Pirate, mon'n war bokou fwa kot son met i vin aras zot loto. Son met i vin aras zot loto. Ou konnen akoz? Akoz zot pa'n kapab fer zot bann peyman tou le semenn ki zot sipoze peye sa dimoun ki zot sipoze peye. Ou konnen akoz? Akoz i annan ki pa kapab zwe pri byen menm. Ou konpran mwan? Kot realite i reste, Sesel lavi ser, Sesel lavi ser, i pa zis taksi ki ser. Selman, i annan dimoun i prefere akoz nou, nou en pti malere. Si ti en gran msye ki ti pe, si ti en group gran msye, zot pri oke zot. Par egzanp, ou pran en tiket avyon, ou sorti Sesel, ou al Moris, ou kapab pey li 8000 a 9000 roupi. Ou sorti Sesel, ou al Dubai, ou pey en tiket avyon 4500, 6000 roupi. Distans Moris avek Dubai, lekel pli lwen? Akoz ki Air Seychelles, sorti Sesel pour al Moris, i pran 8000 roupi. OK, tandis ki en lot largiman, mon a dir, mon dir largiman sa msye, kot i konsern konpetisyon avek bann gran biznes, se en keksoz ki nou kapab konpran tre byen. Mon salye li pour reprezant son asosyasyon e menm anmenn bann largiman ki for. Me selman, sa dimoun dan konteks i dir, santi ki ou en pti pe tro defansiv parfwa. I annan bokou keksoz ki ou dir ki vreman pa konfortab avek, par egzanp, ki drayver taksi pa harass bann madanm akoz zot tro bizi, zot pe rod lavi. E petet zot, petet bann largiman ki ou pe rod, petet bann pri i reflekte pri lavi ozordi. E ankor dimoun ki dir taksi lo La Digue i ser. Akoz, OK, en pti pe pour ki aste bann gro gro transpor. Pour nou terminen, Msye Kiledo, fas a sa bann konsern ki dimoun in fer sorti, ki ankor dimoun pe dir zot pri taksi i ser, i egzorbitan, ki ou'n dir ou ti ava get, petet travay lo la, reviz bann pri fas a nou lavi konmela de nos jours, pour zot al diskit zot sitiasyon kot bann dimoun ki fer transfer. Kwa ankor ki zot pe mazinen mete dan taksi pour fer zot lavi en pti pe pli konfortab e fer ki kliyan i ava annan sa, si oule sa konfyans dan bann drayver taksi e zot servis osi, pour nou terminen? Wi, an realite, nou anvi, nou pe viz, nou nouvo komite la, nou pe viz rebrand nou lasosyasyon. E pran tou sa bann konsern, met ater, analize, e gete kot nou kapab met, fer drwat, e petet bokou dimoun pa pe realize akoz nou annan lespas zis 2 mwan depi ki nou komite in ganny set up, e ou pou war pour dir i annan en gran sanzman dan taksi, konman drayver taksi, espesyalman airport kot bann lotel, lasose, ou pa vini dan kondisyon kourt. Ou pa vini dan kondisyon kourt, ou pa vini dan savat, ou loto i reste prop, reste normal, fer tou. E keksoz ki nou, nouvo lasosyasyon, nou pe fer la, pour le moman nou pe realize pour dir sa model biznes ki drayver taksi yer ti asiz lo car park, oubyen asiz dan be taksi, esper kours, i en vye model biznes, nou deside antre dan marketing. Nou pe kree nou prop website e nou pe al vann nou biznes aletranze. E nou pe met sa dan laporte, nou pou met sa dan laporte, konmansman lannen prosenn, nou pou met sa dan laporte tou nou bann manm lasosyasyon pour ki zot kapab, si ou ganny de kours, letan ou airport, ou pe esper kours, ou kapab ganny enn ek ou marketing ki ou'n fer aletranze, therefore, i a fer ou trwa kours. Instead ki ou ti abitye ganny de, parey menm, ou ki pe asize la anvil, ou a ganny sa loportinite ou osi pour kapab vann ou servis. E dan nou sistenm website ki nou pe fer, nou pe met sak dimoun, li ki pran son prop bout, e li ki pou promot son lekor, e nou pe pou donn bann kliyan posibilite pour grade li. Pour dir nou ki mannyer son servis i ete, e letan kliyan i grade ou, oubyen i pas komanter lo ou, sa i pou ed ou biznes oubyen afekte li, so i pou depan lo ou pour fer byen. E pour nou, mon ti'n dir sa i dernyen, sa, me selman mon annan en lot pti pwen ki en dimoun in met a mon latansyon, mon ti a kontan ou'n fer sorti ou konsern ankor avek bann tour operator ki ou dir pe pran zot biznes. E mwan, en dimoun i dir mwan dan text, i dir, eski i osi normal ki en drayver taksi i fer son transfer, oubyen i fer son kours, i fer son tour, e i pe menm al lo trail, pe fer tour guide, si zot prezant pa pe pran biznes lezot dimoun? Wi, be kestyon fodre zot konpran, drayver taksi, nou pa ganny drwa annan en lot biznes apard sa biznes transfer. Sa biznes transfer i permet nou fer tour, i permet nou fer tour, I permet nou asiste nou bann kliyan. E nou train pour sa, i fer nou asiste nou bann kliyan lo bann trade, i permet nou, nou license, i permet nou fer sa, apre nou fer transfer. OK, so sa vedir sa ki sa dimoun i annan driver taxi pe fer i legal. Wi, i permet nou fer sa, nou biznes i permet nou fer sa. Ki nou biznes pa permet nou, i pa ankor permet nou ziska prezan annan en lot biznes apard ki nou biznes taxi. E sa i lekontrer avek bann lezot dimoun ki annan biznes bato, ou vin lasose laba, ou en madanm dan biznes bato, ou war li menm li pe fer transfer, ou war li menm li, ou menm li pe fer tou. I asize, si i ranpli bann bis, i ranpli bann bis, i ale. Konmsi nou biznes i vreman tigit kont, bann dimoun i bezwen konpran. Konmsi bann dimoun i bezwen konpran pour dir nou pe fer nou mye, nou pe esey fer nou mye pour retourn konfyans. Pour retourn konfyans e netway nou lakaz, nou pe fer nou mye pour netway nou lakaz. I posib, nou pa dir 100% ki i annan, akoz nou pa parfe, nou imen, i posib i annan parmi nou ki petet fer en pti fot, challenge en pti madanm, e sa i normal. Selman en keksoz ki zot bezwen konpran, lontan ti annan bann zafer attempt rape ek tou bann zafer avek driver taxi. Ozordi nepli annan. Mon pa konnen, Barbara, ou menm ou konnen, i nepli annan sa. Driver taxi, petet ou kapab dir kantite keksoz mal ek nou. Ozordi nou vreman pe respe nou kliyan, nou vreman pe fer nou mye. Selman, ou konnen, i posib sa madanm in ganny en pti challenge, i arive sa. OK, Msye Kilendo, mon byen konpran en pti pe zot bann defi, me mon swete ki zot kapab, nouvo lasosyasyon, travay dir pour sirmont sa bann defi, e parey bann konsern in fer sorti ki petet reviz en pti pe zot pri, ki ava fas a nou lavi konmela, ki Seselwa ava ganny son pri afordab, etranze osi ava ganny sa ki pour li. Wi. Petet i annan bokou travay pour zot fer, alors mon pou swet ou bonn sans. En gro defi devan ou pour remet taxi, nou kapab dir, donn dimoun sa konfyans pour fer zot biznes vin pli profitab. E mon konnen i annan cruise ship toudmenm zot dan bon. E profite, la letan Desanm ziska ler cruise ship i fini, pour kapab fer bon reveni. E ankor enn fwa, mersi pour vini e mon swet ou en tre bon lazournen. Mersi bokou. Vwala, nou'n koz avek Msye Frank Kilendo, ki nouvo chairman Lasosyasyon Taxi Sesel.